Dan selama suara itu masih berani bicara, kebebasan akan tetap hidup. Tapi sekarang kita udah paham teman-teman. Oh ya, terakhir tambahan untuk wartawan yang sudah ditangkap, wartawan TV One, tolong dibebaskan kawan kami, teman kami, Leo Chandra ya. Dan kalau semua ini Bapak Ibu lakukan, maka ya besar kemungkinan situasi akan merendah dan kita akan kembali kepada aktivitas kita masing-masing. Karena nggak ada yang mau terus-terus berada di situasi yang genting dan penuh ancaman. Dan terakhir buat public figure, buat influencer, buat tokoh publik yang udah terkenal, yang punya suara, yang punya follower, gue tahu ada banyak hal berat yang kalian alami ketika bersuara ya, termasuk tuduhan, termasuk fitnah dan lain sebagainya. Gue cuma bisa ngomong teman-teman sebagai seorang kawan ya, kuatkan mental kalian gitu, kuatkan hati kalian, kuatkan batin kalian, karena satu suara kalian bisa berarti dan bisa menyelamatkan banyak orang. Gimana pendapat kalian? Komen di bawah. Part of Danunad Yui Production, Impact Unleashed.